n ka kibaari kuŋ le foloo dii ali la janniŋ n be duŋ na kibaaroolu kono. Bii duŋ, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroo to. Assembly tells IGP to investigate NAWEC for awarding contract to company owned by staff. NAWEC walla moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo la bantabaa to, dipiteelu, i be kumandoo ke kaŋ NAWEC la, ko i ye kiisusiroo ke kuwo doo la meŋ ye a loŋ ko a ye i jaahali baake, compagnie doo la kuwo la, meŋ ye a loŋ ko NAWEC ye contrat dii a la, anduŋ i ko compagnie, NAWEC dookuulaa faŋo le taa mu. I ko i maŋ kontaani de, i ko IGP, wo lemu poliisoolu la ɲaatonkoo ti, a ɲanta NAWEC kisikisi la le de. I ye ɲiŋ fo mintoo le, muŋ ne faŋo keta, fo ɲiŋ kuwolu bee keta, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ECOWAS, wo lemu n na ɲiŋ fatafindi tundoolu la, meŋ ye a loŋ ko, meŋ be siiriŋ tooyaa la bankoo kaŋ jaŋ, meŋ mu ECOWAS la representative ti. A ye kumandiroo ke ECOWAS troopoolu walla soojaroolu mennu be bankoo kaŋ, ko i ye sabati, walla i ye tara, i kana tara laariŋ kara kaŋ de, i ye neutral. Muŋ ne ye a tinna a ye ɲiŋ fo, a fo beŋ jumaa le to? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la karamoto dindiŋ doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko i maŋ kontaani, i be kumandiroo ke kaŋ National Assembly la, wo lemu n na bankoo la bantabaa, ko luwaa meŋ ye a loŋ ko wo le toŋo laa musoolu la sunnoto taa kaŋ, meŋ mu FGM, i ko dipiteelu kana a bondi de. Karamoto dindiŋ jumaa ɲolu le be diyaamu kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la parentsolu, wolu lemu wuluulaalu ti, minnu ye a loŋ ko i diŋolu ye mantooroo soto, biriŋ i ye boori jiyo miŋ, meŋ ye a loŋ ko a bota naŋ India bankoo le kaŋ, meŋ sunta dindiŋ jamaa la saayaa la. I ko parentsolu doolu walla wuluulaalu doolu fintita le koteke de, pour ka mansakundaa samba kiitiyo la koteke, a ka munta kuwolu lafaata le de. Wuluulaa jumaa ɲolu le fintita koteke, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la lawyer Lamin J Darboe, meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye ka a la londoolu lukata baake bankoo la mara kitaaboo to, aniŋ Kexx Sanneh, aniŋ bundaa koteŋolu, i ko i ye kiitoo kosi de, daameŋ ye a loŋ ko i taata Supreme Court, meŋ mu Gambia la kiiti bumbaa ti, i be kuwo doo kaniŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko mansakundaa, i be karoo la, i ko i maŋ kontaani de, i be muŋ ne kaniŋ kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la seefoo doo bi jee, i ko a ye alikaaloo niŋ a la moolu arrest le. Seefu jumaa lemu ɲiŋ ti, muŋ ne ye a tinna alikaaloo aniŋ a la moolu arrest, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la World Bank, wo lemu duniyaa bee la banki bumbaa ti, i ko i maŋ kontaani, anduŋ a kuwo ye i suula baake, kaccaa meŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ saayiŋ bankoo la bantabaa to, pour ka musoolu la i sunnoto taa ka a bondi luwaa kono, World Bank maŋ kontaani de, i ye i ɲaa kuyaa, i ko a kuwo ye i suula le de. Jumaa le diyaamuta i tooyaa la bankoo kaŋ jaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wo le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jarra. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, ŋa taa Badibu, Ndure, daameŋ ye a loŋ ko faŋ ye a yitandi ko seefoo meŋ be Central Badibu, Alhaji Jagne, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ye a tuumi ko a ye alikaaloo meŋ ye a loŋ ko wo le be wo saatewo ɲiŋ to, a ye a muta aniŋ moo doolu. Tumoo meŋ na ko a ye alikaaliyaa buusi wo la, a ye a dii moo doolu la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Saatee moolu mennu be wo saatewo ɲiŋ to, i maŋ kontaani de. Ŋa diyaamu i la VDC la, VDC chairmanoo, meŋ ye a loŋ ko wo le Alassana Dumbuya. Niŋ a ye a la telefonoo taa, ŋa a dundi kibaaroo kono. I be live King FM Radio 94.7, Alassana. Salaamu aleykum, Mr. Jarra. M be kontoŋ baake aniŋ lamoyiraalu bee aniŋ Lamin. Good. I be saatee jumaa le to saayiŋ teŋ? Nte be Badibu Ndureŋ ne to. Good. Ali la alikaaloo meŋ ye a loŋ ko wo le be saatewo to, i be seefoo tuumi kaŋ ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a bondi a la palaasoo ɲiŋ to le. Tumoo meŋ na a ye a bondi, a ko a ye moo doo le ke jee. Anduŋ alikaaloo ɲiŋ fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a be bulu to, walla i ye a muta le aniŋ moo doolu. Muŋ ne ye a tinna seefoo ye a bondi fo i ye a muta? Yoo, Jarra, a keta wo le ɲaama. Ɲiŋ naata jaŋ ne ka a fo a ye ko Seeku Nduur. So a naata jaŋ ne a ko alikaaloo pour a ye palaasoo dii a la a ye sii. Bari a ko ate mama bota ɲiŋ saatee kono le. Ok. Bari ate fo maŋ wuluu ɲiŋ saatee kono. So alikaaloo naata a fo a ye ko siidulaa maŋ tere jaŋ. So a naata fo siiɲaa saba, niŋ a tata kacaa la jaŋ saatee kono, ntelu bee ka sii le niŋ a ye kacaa. Ŋa a yitandi a la ko siidulaa maŋ tere jaŋ, pour i la dimbaa si seedeyaa nuŋ te. Ok. Bari moo te siidulaa dii la moo la, i maŋ dookuu dulaa dii a la, ŋa wo bee fo a ye. So, koolaa a taata seefoo yaa, seefoo naata luŋ kiliŋ, a ye moo kii naŋ jaŋ. A ko ŋa siidulaa dii Seeku Nduur la. Ok. Ntelu ko a ye ko, kene soto ntelu bulu meŋ be miŋ dii noo la a la. So, koolaa maŋ loo tili kiliŋ fula, seefoo faŋo naata. A naata kenoo kuntu a ye a dii ɲiŋ kewo ɲiŋ na, a siita Seeku Nduur. So niŋ i ko seefoo, i be seefoo Alhaji Jagne le la, kodi? Haa, seefoo Alhaji Njaay, haa, seefoo Alhaji Njaay. Ok. Ate le ye kenoo dii Seeku Nduur la pour a siita wo to. So, kunuŋ a ye moolu kumandi. A ko ŋa taa jee. Kabiriŋ a ye moo kii koridaa bee le faŋo kono, koridaa wo koridaa, a ko koridaa kiliŋ, a zulata moo bee la jee. Ok. So ntolu bee taata jee kunuŋ niŋ n na alikaaloo. So kabiriŋ an futata jee moolu siita. So kabiriŋ kiitoo datita, a naata Seeku Nduur faŋo ɲininkaa. So, fo Seeku Nduur, i be meŋ too fo kaŋ teŋ, fo wo le ye kiitiyo kosi ali la alikaaloo kamma seefooyaa je? Ŋa a miiri Seeku Nduur ate le kiitoo gosi, because kabiriŋ n taata, ate le kuma ko Seeku Nduur, wo le ntolu kumandi jee. Ok. So, a naata Seeku Nduur ɲininkaa, a fo a ye ko Seeku Nduur, so saayiŋ, a ko kumoo be ite le bulu, because ite le ye ɲiŋ kumandi naŋ. Seeku Nduur naata a fo a ye ko, haa, n naata n faamaa la, n maamaa la saatewo to. Anduŋ n suuyaata puru ka ke alikaaloo ti jee. Ok. Bari n taata jee puru i ye tampeyoo dii n na, bari i maŋ soŋ. Ok. So, a ye kumoo londi jee, a naata ntelu la alikaaloo ɲininkaa. A ko i ko Seeku, moolu kii jee puru i ye tampoo dii Seeku Nduur la, muŋ ne ye a tinna ali maŋ tampoo dii a la? Ok. Seedu ko a ye ko, ɲinnu minnu naata nte faŋo yaa, wolu faŋo maŋ ite too fo nte ye, ko le ko Seeku Nduur ko ntelu d'accordta, ate be ke la alikaaloo ti. So saayiŋ ŋa tampoo dii a la because n d'accordta wo la, a ye moolu kii naŋ puru ka tampoo taa, puru ka ŋa duwaa ɲoo kayitoo kono. Ok. N ko a ye ko, Seeku Nduur maŋ tampoo dii nte la, Mansa ye tampoo dii nte la, anduŋ Seeku Nduur te tampoo taa noo la nte buloo ɲaama. Because ntelu be ɲiŋ saatee kono jaŋ ne, ntelu faaɲoolu be jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko a taata fo sanji 70, Seeku Nduur ɲoolu la moolu maŋ tara jaŋ. Ok. Bii wo si naa noo ka a fo nte ye ko ŋa tampoo dii a la, a be ke la nte la alikaaloo ti ɲaadii? So fo janniŋ Seeku Nduur ka tampoo ɲininkaa alikaaloo ɲiŋ bulu, meŋ ye a loŋ wo lemu Seedu ti. Fo i ye a tomboŋ ne baŋ, i ye Seeku Nduur tomboŋ ne, ka a ye ite lemu alikaaloo ti saatewo ɲiŋ? Aniŋ moo maŋ a tomboŋ jaŋ. Ok. Moo maŋ sabo, moo maŋ a tomboŋ jaŋ, moo ntelu faŋ na maŋ kambe a la seefoo, alikaaliyaa faŋo la. So, but i ye a fo le ko kabiriŋ diyaamoo keta seefooyaa, i ko seefoo ye a fo a ye le ko i ye kayitoo soto ka bo kumandaŋo bulu, ko i ye Seeku Nduur ye wo le ke alikaaloo ti saatewo ɲiŋ to, seefoo, alikaaloo meŋ be jee meŋ mu Seedu ti, a si tampoo dii wo la. Wo naata ɲaadii le? Yoo, a la tomboŋdiroo ntelu faŋo maŋ wo kalamuta, because kabiriŋ seefoo ye moolu kumandi jee, nte ye a miira ko fo niŋ n taata jee a be ɲininkaaroo le ke la fo, ɲiŋ Seeku Nduur, atolu be lafi la a ye ke alikaaloo ti fo ali be lafi la alikaali doo la, nte be siiriŋ wo le kaŋ. Ok. So, bari n naata je ko kabiriŋ n na alikaaloo diyaamuta, seefoo ye wo break le, a ko a ye ko, saayiŋ ka bo bii la, commandant ye kayitoo kii n na, a ko a ye Seeku Nduur le tomboŋ, ŋa a ke a la alikaaloo ti. Ok. Anduŋ n maŋ lafi moo ye diyaamu n na palaasoo to jaŋ koteke. So fo kabiriŋ seefoo ye wo fo, fo a ye kayitoo yitandi Seedu la le, ka a fo a ye ko ɲiŋ ne mu kayitoo ɲiŋ ti meŋ bota kumandaŋo bulu, ka a ye ite bondi le, a ye Seeku Nduur le ke alikaaloo ti. A ye kayiti doo le bondi jee le, bari kayitoo ɲiŋ faŋ ntelu faŋo maŋ a je ɲaa la, because ntelu maŋ a jiibee. Ali maŋ a jiibee? Tooɲaa, tooɲaa faŋ ntelu maŋ wo jiibee. Because a ye kayitoo bo, a ko le ko kayitoo bota commandant yaa, bari ntelu maŋ a je. Bari a sa a la kila ko ɲiŋ, wo naata a fo a ye ko, bari niŋ i ye moolu kumandi, i ɲanta i bula la a ye diyaamu. Ok. Bari a maŋ soŋ, a ko moo kana diyaamu. Ntelu fanaŋ moolu naata a fo a ye ko, ite moo kumandi naŋ, a ye naa, i maŋ a ɲininkaa a la daliiloo la. Bon, ite faŋ moo sindi naŋ alikaaliyaa fanaŋ, i ɲanta, moolu fanaŋ ɲanta ka diyaamu le. Ok. So a ko a ye ko moo te diyaamu la. So ntelu la moolu minnu diyaamuta wo to, komi ate maŋ luwaa dii wolu fo le, a naata wolu le muta, a ye wolu dii. Nte la alikaaloo buŋo kono le, n na moo fula be jee, miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye ko Mama Tarawele aniŋ Lamin Kamara, aniŋ alikaaloo Seedu faŋo, Seedu Bayo, wo bee be a bulu jaŋ. So, a ye wolu muta ɲaadii le? A ko wolu ye mankaŋo dii ali la puru ali ye diyaamu, ali diyaamuta, m be ali sorondi la. A ye i muta mintoo le, a la suwo kono baŋ fo police station o to? Wo faŋo, kabiriŋ janjanta, ntelu fintita, a ye moo le kii ntelu kooma koteke. Ok. A ye moo kii jee, a ko mala fo ye, a ye moo kii jee, a ko a ye ko Lamin Kamara, n suulata wo la, aniŋ Mohamed Tarawele. Ok. Aniŋ Soriba Kamara, wo fanaŋ mu n na keebaa doo le ti. So, kabiriŋ Soriba Kamara ɲiŋ taata, wo mu a ka faŋo kafuɲoomaa baa le ti. So, wo taata jee, a ko a ye ko Soriba, niŋ kafuɲoomaa lemu de, bari i ye maaɲaa miŋ ke jaŋ bii, i ye i diyaamuta, because m maŋ lafi puru i ye diyaamu jaŋ, bari ate bota Mali, i maŋ ke jaŋ diŋo ti. Haa, a ko i maŋ ke jaŋ diŋo ti, atelu niŋ bankoo maŋ naa ke bo Mali. Sa, muŋ na atelu be ke la alikaaloo ti jaŋ? So, a naata wo fo a ye. So, wo keebaa ɲiŋ faŋo kumoo to a bota jee. Waaw. Bari a maŋ wo muta de, a koolaa le a naata ɲiŋ doolu kumandi, a ye wolu muta, a ko, taa ali taa ɲiŋ soroŋ fo saama. So, i ye wolu soroŋ mintoo le? A maŋ, a ka a fo ko ŋa ali muta ɲiŋ na, a maŋ feŋ fo hani saayiŋ. I ye i soroŋ mintoo le? Njawalakunda station o to. Njawalakunda police station. Haa, i be wo le to. Fo janniŋ a be wo fo la, fo Seedu ye kayitoo soto le ka bo naŋ ate seefoo bulu, meŋ ye a yitandi ka a fo i ye ate bondi a la palaasoo to le, moo kutoo le ke jee. Niŋ n ko Seedu, wo lemu Seedu Bayo, meŋ mu alikaaloo. Seedu faŋ maŋ a fo a ye hani bii, kunuŋ, kunuŋ ne i ye a fo a ye, kunuŋ, kunuŋ, kunuŋ. Kunuŋ, kunuŋ ne i ye a fo a ye. Haa, kayitoo maŋ dii a la, feŋ maŋ fo a ye, kunuŋ, kunuŋ ne, a siita jee doroŋ, i ko a ye ko ŋa i bondi jee le, ŋa semboo laa jee saayiŋ teŋ, moo kana diyaamu jaŋ, fo niŋ miŋ ne be lafita diyaamu, feŋ te a diyaamu commandant yaa, bari commissariat yaa, moo kana diyaamu jaŋ. Ok. So, kabiriŋ kunuŋ i ye i muta, hani fo saayiŋ i maŋ i bula ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Saayiŋ, fo i ye a fo le waati jumaa la a be i bula la? Hani saayiŋ i be wo to, a maŋ waati fo moo le ko ka a fo m be i bula la. Fo wolu ye diyaamoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke wo dulaa ɲiŋ to. Fo wo ye luwaa tiɲaa wo dulaa ɲiŋ to le? Bayiri i ye a fo i ko kiitiyo le. Niŋ a tara kiitiyo le, meŋ seefoo maŋ soto puru i ye diyaamu. Bari a keta noo kiitiyo ti ɲaadii le? Ŋa a miira i ye ali kumandi mitiŋo la. A ko mitiŋo to, ntolu taata jee bari na ate ɲaameŋ ŋa ate ko ate ye a fikiri, bari ntolu kumandi ko na ŋa naa, ntolu faŋo maŋ a loŋ ko a ye moolu kumandi miŋ na nuŋ. A ko a ye ko ali naa doroŋ, n sulata ali la jee. Okay. Na saatee koridaa wo koridaa, n sulata ali la, koridaa tiyo bee, aniŋ alikaaloo, ali ye naa. Okay. Ntolu faŋo maŋ a miira ko m bi taa kiitiyo le to, ntolu maŋ a miira ko seefoo faŋo dammaa m be wo le tere la jee, aniŋ a ye kumandi miŋ na. N taata jee ŋa a tere ko ɲiŋ doolu, ɲiŋ na moo be siiriŋ. Ntolu fanaŋ naata, n fanaŋ be siiriŋ, ŋa kafoo jamaa tere wo to. So, bari fo ɲiŋ kuwo meeta keeriŋ ne baŋ, janniŋ bii ka sii fo alikaali yaa kuwo meeta, porobuleemoo meeta saatewo ɲiŋ to jee le? Kuwo maŋ tara, ko diyaamoo maŋ tara ntelu niŋ moo doo teema. Ɲiŋ dammaa le keta yaa. Okay. So, VDC la leveloo to, atelu be muŋ ne ke kaŋ kuwo ɲiŋ to, fo ali be miira kaŋ ne puru ka taa luwaa to baŋ, walla ali be muŋ ne ke kaŋ saayiŋ? Inshallah, m be wo le programme kaŋ, inshallah. Okay. Alassane Dumbuya, m be diyaamu kaŋ wo le ye, meŋ ye a loŋ ko a maŋ kontaani. Seefoo meŋ be Central Badibu, Alhaji Jagne, i be wo le tuumi kaŋ. Wo ɲaama ko wo le moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye a la alikaaloo soroŋ, aniŋ moo fula koteŋ, tumoo meŋ ne i be a fo kaŋ ne ko wo ko i kana diyaamu a la kiiti dinkiraa ɲiŋ to, tumoo meŋ ne i diyaamuta, ntelu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye i muta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ hani fo saayiŋ, i maŋ alikaaloo ɲiŋ bula. Tumoo meŋ ne i ko i ye wo bondi a la palaasoo to le, moo doo bi jee, meŋ ye a loŋ ko wo too mu Seeku Nduur le ti, i ko i ye wo le ke wo palaasoo ɲiŋ to. Mais janniŋ tiloo be boyi la, m be a kata la ŋa diyaamu seefoo ye ka a ɲininkaa, muŋ ne feŋo keta wo dulaa ɲiŋ to, aniŋ muŋ ne ye a tinna a ye wolu soroŋ, bondiroo ɲiŋ faŋo, muŋ ne ye a saabu, ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Teneŋo niŋ m muruta naŋ, m be a fo la ali ye, muŋ ne seefoo fanaŋ ye muŋ ne fo. Teneŋo niŋ m muruta naŋ, m be a fo la ali ye seefoo fanaŋ ye muŋ ne fo, teneŋo niŋ m muruta naŋ, m be a fo la ali ye seefoo fanaŋ ye muŋ ne fo, ka a landi ɲaa. Ŋa continue kibaaroo la doroŋ, ka munta biriŋ m bota Badibu, ŋa muru naŋ n na studio kono jaŋ, m be Foroyaa cika la i la kibaari taalaa Yankuba Jallow. Wo le ye a safee ko senior lawyer Lamin J Darboe, wo le mu lawyer keebaa doo meŋ i ka a fo a ye ko Lamin J Darboe, aniŋ kafoo i ka a fo meŋ ko Coalition of Progressive Gambians, aniŋ Kemesen Sanneh, jamaa ye a loŋ Kek Sanneh, wolu le maŋ kontaani, i ye kiitiyo kosi Supreme Court, wo le mu Gambia la kiiti bumbaa ti meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo kaŋ jaŋ. I be kuwo doo kandiŋ kaŋ meŋ ye a loŋ ko a la luwaayaa fo a sabatita fo a maŋ sabati, meŋ be dendiŋ Commission of Inquiry la, i ye meŋ faliŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le Amendment Act ɲiŋ ti 2023, i ye a yitandi kibaaroo to. The case is against the Attorney General and the Clerk of the National Assembly. I be meŋ kandiŋ kaŋ walla kiitiyo be i niŋ meŋ teema, wo le mu Attorney General, minister meŋ marata luwaa la, a la office-o, aniŋ clerk-o meŋ ye a loŋ ko wo le be National Assembly, i ye a yitandi kibaaroo to. Commission of Inquiry, meŋ ye a loŋ ko wo le mu kisiri kafoo ti, meŋ ye a loŋ ko i ye falindiroo doolu ke luwaa ɲiŋ na karoo la, i ye a pass ka tambi nuŋ bankoo la bantabaa meŋ mu National Assembly ti. A keta luŋ meŋ na wo le mu September karoo tili 2njaŋ, on the 2nd September 2023, i ye a yitandi kibaaroolu to. Ɲiŋ luwaa ɲiŋ, a ye semboo dii President Adama Barrow la, daameŋ ye a loŋ ko a si yamfa noo moolu ma, meŋ ye a loŋ ko Commission of Inquiry ye i ban walla a ye i toŋ bankoo kaŋ jaŋ puru ka jamaa la palaasoo mara. Ɲiŋ luwaa ye meŋ samba bankoo la bantabaa to, a ye semboo dii president la puru ka yamfa wo moolu ma, meŋ ye a loŋ ko commission le ye i toŋ bankoo kaŋ, i ye a yitandi. Bari ɲiŋ moo saboo walla ɲiŋ moo fuloo aniŋ ɲiŋ bundaa kiliŋo, meŋ ye a loŋ ko wo le mu senior lawyer Lamin J Darboe, aniŋ kafoo i ka a fo meŋ ko Coalition of Progressive Gambians, aniŋ Kek Sanneh, i maŋ kontaani, i taata Supreme Court, daameŋ ye a loŋ ko i be lafiriŋ puru Supreme Court si a declare walla ka a kankula, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le mu section 19, section 20 and section 21 of the Commission of Inquiry Act, meŋ ye a loŋ ko wo le ye wo kafoo londi, kisiri kafoo ɲiŋ, 2023, i ye a yitandi faŋ i ko ɲiŋ aniŋ luwaa doolu foota ɲoo ko le, wo ye meŋ tara laariŋ jee, meŋ ye a loŋ ko wo le mu section 200, section 201, section 202, section 203, section 204, section 205, aniŋ section 206. A ye a yitandi faŋ, ɲiŋ bee mu bankoo la marali kitaaboo le ti, meŋ ye a loŋ ko wo le mu 1997 constitution ti, Republic of the Gambia ye a yitandi. The argument they are putting up is that itelu be meŋ kandiŋ kaŋ walla i ye i la sootaaroo soto daameŋ, wo le mu ɲiŋ constitution walla ɲiŋ three section ŋa mennu fo ali ye teŋ, mennu ye a loŋ ko wo le mu bundaa saboolu ti, ŋa mennu fo ali ye teŋ, itelu be a kandiŋ kaŋ ko de a ka munta bankoo la bantabaa ye semboo le taamandi jee meŋ ye a loŋ ko faŋ i maŋ a soto ka a ke luwaa la karoo la yitandi. They ask the courts to declare them null and void. I be a kandiŋ kaŋ Supreme Court bulu ko bankoo la mara kitaaboo ye meŋ faliŋ teŋ, ka tambi nuŋ bankoo la mara bantabaa to, i mu National Assembly ti, i maŋ sembe soto, i sinfaa meŋ taa puru ka wolu faliŋ, i ye a yitandi. In the essence of the legislative powers, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu bankoo la National Assembly, i la semboolu be meŋ soto, i be meŋ kandiŋ kaŋ jaŋ wo le mu ko, ɲiŋ ko, i maŋ sembe soto, daameŋ ye a loŋ ko ka luwaa pass, walla ka luwaa sabatindi, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be semboo dii la President Adama Barrow la, ka yamfa moolu ma, miŋ ye a loŋ ko faŋ commissioner ye wolu le toŋ bankoo kaŋ jaŋ, ko 1997 constitution ye a yitandi ɲaameŋ, i ye a yitandi. The above section, i ko ɲiŋ sectionolu miŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le fo ali ye teŋ, ka bo section 200, ka taa fo section 206, i ye a kaniŋ kibaaroo to, i ye a yitandi. They want the Supreme Court to strike out section 19, 20 and 21 of the commission. I ko i lafita Supreme Court ye ɲiŋ ko maraloo kitaaboo ye faliŋolu mennu ki jee, miŋ ye a loŋ ko wo le section 19, 20 and 21. I lafita bankoo mara kitaaboo walla Supreme Court i se wolu fayi, i ye a bondi banta la, bari i ye a act ɲaa walla i ye a amend ɲaameŋ, meŋ mu falindiroo ɲiŋ ti, i ko a niŋ ɲiŋ sectionolu foota ɲoo ko le, miŋ ye a loŋ ko wo le section 200 ti, i be a kaniŋ kaŋ. This constitution give the president power to establish a commission. I ko niŋ i ye a juubee, section 200, a ye semboo dii president la, puru ka commissionoo londi miŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le be kisikisiroo ke la. Feŋ feŋ de niŋ a tara, i ye a yaamari ko a be a suulata la, puru ka a kisikisi bankoo kaŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le mu jamaa la nafaa ti, wo ye semboo dii president la le, i ye a yitandi. I ko president de, wo kamma la i be a fo kaŋ, ɲiŋ section 200, a ye semboo dii a la puru ka moolu faliŋ walla ka kisikisiri ke, moo dookuu bundaa wo dookuu bundaa la, dookuulaa wo dookuulaa, public officer le mu i ti baŋ, i la daajikoo aniŋ i la keeɲaa, fo i mu seefoolu ti baŋ, fo i mu alikaaloolu ti baŋ, fo management le mu baŋ, walla department le mu baŋ, miŋ ye a loŋ ko jamaa la dinkiraa le mu baŋ, walla government, walla local government authority, miŋ mu mansakundaariŋolu ti, aniŋ bundaa koteŋolu miŋ ye a loŋ ko public enterprise wolu le mu i ti, president ye semboo soto le ka wo ke, a ye a yitandi. Section 21 deals with the appointment of the commissioners. I ko bundaa 101njaŋo, wo ye semboo dii tombondiriɲaa la walla wo ye senendiroo ke tombondiriɲaa la, i be commissioner miŋ ye a loŋ ko wolu le be sii la a kunna, i be tomboŋ na ɲaadii le, aniŋ chairperson miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la siirantiyo ti wo commissionoo kono, a ye a yitandi. Section 202 deals with the functions and the powers of the commission. Wo section 202, wo le bundaa 202, wo ye mennu yitandi, wo le mu i la semboo aniŋ simfaalu be mennu taa la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu kisikisiroo ti, anduŋ fanaŋ i la tiliŋo aniŋ kisikisiroo kafoo, miŋ ye a loŋ ko i be wolu le ke la, miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ commissionoo ɲiŋ looɲaa la, aniŋ i la kisikisiroo, miŋ ye a loŋ ko wolu be sabati la, a ye a yitandi. This provision give the commission power and the privilege of the High Court. I ko ɲiŋ commissionoo walla ɲiŋ kisikisi kafoo ŋa meŋ fo a ye teŋ, i ko a be semboo walla luwaa ye semboo dii a la, miŋ ye a loŋ ko a niŋ meŋ kaaɲanta, wo le mu High Court ti, i ye a yitandi kibaaroo to. Section 203 deals with the publication of the commission's report. Wo le mu bundaa 203, wo ye semboo dii walla wo be taa diyaamu kaŋ meŋ na. Wo le mu i be ripootoo ɲiŋ i be a fo la ɲaadii le walla ka a janjaŋ ɲaadii le, niŋ a tara kisikisiroo keta fo ka paree, wo constitution walla wo sectionoo le diyaamuta wo la, i ye a yitandi. Section 204 is about adverse finding and section 205 deals with the immunity of witnesses. I ko niŋ i ye a juubee, a la bundaa 204, a wo ye meŋ yitandi wo le mu, moolu mennu ye a loŋ ko faŋ, i ye kisikisiroo meŋ ke, aniŋ kuwolu laata ɲaameŋ, wo diyaamuta wolu la, anduŋ section 205, wo le bundaa 205, wo niŋ diyaamuta meŋ na, wo le mu seedeyaari moolu, i be tanka la ɲaameŋ meŋ mu i la immunity ti, i ye a yitandi. Section 206 give the National Assembly power to make further provisions for the purpose of the chapter. Wo le mu i ye a yitandi wo le mu, a la bundaa 206njaŋo, wo ye semboo dii bankoo la bantabaa la, meŋ mu National Assembly ti, ka kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu a daliiloolu ti aniŋ a londiriɲaa kuwolu kono, miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ commissionoo ɲiŋ na kisikisiroo la, aniŋ ko luwaa ye a landi ɲaameŋ, including the rule of the procedure and practice. Wa a be kono fanaŋ, wo le be dendiŋ sartoolu aniŋ luwaalu mennu ye a sansaŋ, miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ ɲiŋ commissionoo la, walla ɲiŋ bundaalu la ŋa mennu fo ali ye teŋ. Bari ɲiŋ moo saboo walla ɲiŋ bundaa saboo, miŋ ye a loŋ ko faŋ senior lawyer Lamin J Darboe, Kexx Sanneh aniŋ kafoo i ka a fo meŋ ko Coalition of Progressive Gambians, i taata Supreme Court. I ko bankoo la bantabaa mu National Assembly ti, i ye falindiroolu mennu ke luwaa kono, puru ka semboo dii president la, niŋ commissionoo ye toŋo laa i kaŋ, president si yamfa noo i ma, Angeleelu ka a moyi ko amnesty, i ko i ye a samba ɲaameŋ aniŋ luwaa foota ɲoo ko le de. Anduŋ fanaŋ i ko president maŋ kaŋ soto ka yamfa moo ma foloo, niŋ a tara luwaa la karoo la, niŋ a tara commissionoo ye toŋ ko ite dookuu ke la jaŋ, walla i ye toŋ doolu laa i kaŋ miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ finding ɲiŋ na, i maŋ kontaani, i taata Supreme Court. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Assembly tells IGP to investigate NAWEC for awarding contract to company owned by Stauber. Meŋ ye a safee wo le mu Tabora Bojang ti. I be a safee kaŋ waatoo meŋ na National Assembly meŋ mu député buŋo ti ye kaŋo dii Inspector General of Police la, meŋ mu poliisoolu la kundonkoo ti, ko kataboo kono a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kuwo kisikisi, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ kuu la miŋ ye a loŋ ko wo le be bundaa meŋ to, i be dookuwo la jee, i ye naa i ye contrat dii moo la, meŋ ye a loŋ ko wo be dookuwo la wo bundaa kiliŋo ɲiŋ ne to. Tubaaboolu ka meŋ kumandi conflict of interest la. Tumoo meŋ na National Water and Electricity Company, bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le marata jiyo niŋ kuraŋo la kuwo la bankoo ɲiŋ kaŋ, NAWEC, i ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye contrat dii i la dookuulaa doo la compagnie la, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a tara i maŋ bula siloolu nooma, i ye a yitandi. Meŋ ye a loŋ ko wo le mu siirantiyo ti National Assembly la Public Enterprise Committee, niŋ i ye wo moyi wo le mu député buŋo la committee, meŋ ka jiibeeroo ke jamaa la bundaalu la mennu be bankoo bankoo ɲiŋ kaŋ. Lamin J Dabo, Lamin J Sane, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo ko niŋ i ye a jiibee baatara la, kontarakoo miŋ ye a loŋ ko a taata kaaɲaŋ, a dalasi miliyoŋ 136,000. Wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a dii bundaa le, i ka meŋ kumandi Kuute Jombul Electrical. A meŋ ye a loŋ ko meŋ taa mu, aniŋ meŋ ye a register fanaŋ, wo mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko dookuulaa le mu a ti, NAWEC jee ye a yitandi. Sane ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ ripootoo la kuwolu, a ye i yitandi tumoo meŋ na a be konti booroo la fannaa jiibee kaŋ, meŋ be dendiŋ state owned enterprises la, bankoo la bundaalu meŋ je ko NAWEC, saŋo miŋ ye a loŋ ko wo le banta nuŋ, meŋ mu 2019 ti, 2020 saŋo, ye a yitandi. I ko wo ɲaama i ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, contract ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i ye wo le award wo ɲaama, wala i ye meŋ dii NAWEC la dookuulaa la, a la bundaa ɲiŋ to jee, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye i ɲaa laa siloolu kaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ, luwaa meŋ ye sansandiroo ke, jamaa la contract ɲanta dii la ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ marali kitaaboo ye meŋ landi, NAWEC ye i ɲaa laa wo kaŋ ne, tumoo miŋ ye a loŋ ko i be kontarakoo dii kaŋ Kuute Jombul Enterprise la, meŋ ye a loŋ ko meŋ ye wo company register, wo mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko NAWEC faŋo la dookuulaa le mu, ye a yitandi. The committee recommended the Inspector General of Police, committee ye suuteeroo ke ko poliisoolu la kundonkoo ye ke moo, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ kisikisi, aniŋ a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye futa daŋo la, aniŋ kumakaŋo ye muru ate ɲiŋ député buŋo kaŋ, janniŋ June karoo tili 20, June karoo kono, janniŋ a be faa la, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, meŋ ye a loŋ ko wo le Lamin J Sane, ate ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to meŋ mu député ti. Hani bii a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko a ye NAWEC kili, ka a je ko i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si bula siloolu nooma, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ saratoolu la mennu be laariŋ, ko meŋ be i la bundaa to, niŋ i be contrat dii la a la, kuwolu ɲanta ka laa ɲaameŋ, i ye a landi wo ɲaama, anduŋ wo ɲaama i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ contrat diiɲaa la karoo la, i la alifaa kafoo, meŋ ye a loŋ ko wolu le marata NAWEC kaŋ, aniŋ dookuulaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, a bee ɲanta ka jiibee la, i ye laa siloo kaŋ, ye a yitandi. Commenting on the revelation, tumoo miŋ ye a loŋ ko a be diyaamu la kuwo la miŋ ye a loŋ ko wo le saatata député buŋo ɲaa tiliŋo la, meŋ mu Tomboŋ député ti, Kebba Lam Fofana, a ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ saŋarata baake ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. This is an in-house policy with regard to declaration of interest. Niŋ kuwo miŋ ye a loŋ ko wo lem, i faŋo la kuwo lem, i be buŋo miŋ ye a loŋ ko i be wo le kono, a be wo dulaa ɲiŋ to. Kuu be kuu to niŋ wo naata naŋ, ite ka i faŋo buloo yitandi le de, ko i mu moo ti miŋ ye a loŋ ko ite sii noo la wo kuwo ɲiŋ kunto. Bari wo bee ɲaama, a ka munta NAWEC ɲiŋ saratoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i boyita le puru ka wo saratoolu ɲiŋ bee maafaa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. This is a suspicious activities. Ɲiŋ kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le keta, sobi baa le be jee. Anduŋ n sonta, committee ye ɲiŋ kuwo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo, ko poliisoolu si ɲiŋ kuwo kisikisi de. Ali la ɲiŋ contrat miŋ ye a loŋ ko wo le 136,000, kodoo miŋ ye a loŋ ko faŋ ali ye wo le dii, wala ali miŋ ye a loŋ ko ali ye wo le dii ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A contrat ɲiŋ ali ye a dii ali la dookuulaa la, a kuwo ɲiŋ ɲanta kisikisi la le, soboo be a kuwo ɲiŋ to le de, a yitandi. On the statement of revenue, niŋ i ye a jiibee i be a tara la, a ka munta i ye meŋ hape, i boyita wo ye duuma la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, meŋ mu munafaŋo la karoo la. I ko i be a tara la ko de, NAWEC, bundaa le miŋ ye a loŋ ko i la revenue, miŋ ye a loŋ ko wo le kodoo ti ɲanta ka meŋ soto ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Meŋ ye a loŋ ko wo le siyaata dalasi miliyoŋ 100 ti, ka bo 2019, 2020 saŋo, ye a yitandi. NAM alerted NAWEC board and management to reconcile this revenue. A ko de, mennu ye a loŋ ko wolu le NAWEC la alifaa kafoo ti, mennu marata NAWEC la, i la kontoolu ɲiŋ ye sondi ɲoo kaŋ baŋ, janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko April karoo, janniŋ a be faa la, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. I think we have to make the stronger. M mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲanta ɲiŋ kuwo banmandi la le. Niŋ NAWEC boyita puru ka ɲiŋ kontoolu sondi ɲoo kaŋ, i la naafuloo ye meŋ kensu ɲoo kaŋ, ye a bee landi, a tariyaata ɲaameŋ, seede jaaroolu bondi, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ke la, ye a bee landi a ɲaama, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m be loodulaa taa la le de. The revenue is the backbone of every institution. Naafuloo i ka meŋ soto, wo le dookuu bundaa wo dookuu bundaa kuwolu la koo kiiloo ɲiŋ ti, ye a yitandi. Wo ɲaama niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, ate ɲiŋ konti boorolaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le auditor ti, i la reporting ɲiŋ wala miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la kalimoolu ti i ye meŋ banke, wo le gross misstatement. Kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko i ye meŋ dantee, aniŋ kuwolu be laariŋ ɲaameŋ i maŋ kiliŋ. Wo ɲaama faŋ, a ka munta a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ n maŋ daa taa la niŋ feeyaa la de, m be a taa la niŋ soobeeyaa la, meŋ ɲanta ke la wo ye ke. Wo ɲaama faŋ m be a fo la, naafuloo la sotoo, wo le dookuu bundaa ɲiŋ na koo suloo ti. Anduŋ wo ɲaama faŋ, kuu ɲanta ke la le ka a je meŋ ɲanta, wo ye ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, m maŋ daa kuwo taa la niŋ salaanoo la. Kebba Lam Fofana be a yitandi kaŋ. The recommendations made by the committee are after. Ko i be a tara la ko de, suuteeroolu miŋ ye a loŋ ko committee ye wo le ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye yitandiroo ke kuwolu bee ɲanta ka laa ɲaameŋ, aniŋ a ɲanta ka taama ɲaameŋ. NAWEC opinion do not change. NAWEC la miiroo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ faliŋ. They are not subject to review. Anduŋ wo ɲaama i mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i buka seŋ ka jiibee ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko loodulaa le mu, meŋ ɲanta ka jiibee de. The next step should be investigation. Simfaaɲaa koteŋo meŋ ɲanta taa la, wo mu kisikisiroolu ti ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. There are amounts in excess. Kodoo bi jee miŋ ye a loŋ ko wo lem, meŋ ye a loŋ ko i ye meŋ hape a tambita wo ye banta la, a meŋ taata Kaɲaŋ, fo miliyoŋ 400 ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. That calls for an investigation. Wo ye suuloo bi jee le, pour a kuwo ɲiŋ ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye tisi. Wo ɲaama m be kiliroo ke la ɲiŋ député buŋ buuɲaariŋo la, ko ŋa loo dulaa bambandiŋo taa baŋ, ŋa ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko naafuloo la kuwo n kana sara naa la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ŋa a taamandi, ŋa a kuwo kisikisi fo ŋa futa daŋo la i ye a yita. How do you expect NAWEC to work on the much needed advancement? NAWEC, i be a ke noo, i be a miira noo la ɲaadii le ko i be dookuwo ke la pour ka taa ɲaato? Niŋ a tara nuŋ ko faŋ ka munta suula daalu bi jee, i ɲanta ka mennu yuruwandi, i maŋ i yuruwandi noo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ye a fo, bari kibaaroo ka meŋ yitandi, wo lem députéwolu, i ko i ye poliisoolu la kuntonkoo kumandi ka a ye NAWEC, a ye jee kisikisi de, meŋ be dendiŋ i la contrat doo bi jee, i ye a dii ɲaameŋ tumoo meŋ na i ko i ye wo dii i la dookuulaalu la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ye a tara i ɲaa laa kuwolu kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo lem conflict of interest. Ite faŋo be koridaa kono, wo ɲaama i ye kuu ye naa koridaa ɲiŋ kono, ite faŋo ye i munafaŋ a la. A ye a tara nuŋ ko faŋ i maŋ bula siloolu nooma. I ko wo le keta jee de, i ye poliisoolu la ɲaatonkoo kumandi, ka a ye ko janniŋ June karoo be faa la, ka kuwo ɲiŋ bee kisikisi, i ye meŋ loŋ jee, i ye a fo ntelu députéwolu ye ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I ye poliisoolu la ɲaatonkoo kumandi, meŋ mu IGP ti, ko i ye NAWEC kisikisi de, bari i ye contrat dii compagnie la miŋ ye a loŋ ko faŋ, NAWEC dookuulaa faŋo taa lem. Biriŋ m bota wo to, Standard, ŋa naa foroyaa to, i la kibaari taalaa keebaa AF Touray wo le ye a safee. National Assembly la Select Committee, miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye bundaa meŋ londi mennu marata julayaalu la aniŋ kuu koteŋolu. I ye a je ko faŋ, fiiri feŋolu la daaseloo ɲiŋ bankoo kaŋ saayiŋ teŋ ɲiŋ waatoo la, a ka munta ɲontaŋo le miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ soto bankoo kaŋ jaŋ. I ye report ɲiŋ fintindi tumoo meŋ na faŋ, i fintita pour ka juubeeroo ke major marketolu walla marché baalu minnu ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ taariŋ taariŋ, ka juubeeri ke, kuwolu be laariŋ ɲaadii alihaaloo la karoo la, niŋ i naata baluu feŋolu la, i ye a yitandi kibaaroo to. The committee embarked on a tour of markets. Ɲiŋ committee miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ kafoo ti, i taata ka futa marchélu la taariŋ taariŋ, marché baalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ, pour ka taa ka kuwolu je fayi i ye, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ jamaa la domori feŋolu la walla fiiri feŋolu, miŋ ye a loŋ ko n ka suulee le baŋ, i ka a fo meŋ ye ko essential commodities, ka a je, miŋ ye a loŋ ko i ka jamaa sandiroo ke, jamaa waafiroo ke, aniŋ retailer domandiŋ sannaalu, aniŋ mennu ka import naŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kibaaroo to. Tabling the reports, Honorable Suleiman Saho, the head of the delegation. Biriŋ a be kuwolu landi la député ɲaatiliŋo la, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le tambita kafoo ɲaato, wo le Honorable Suleiman Saho, Badibu Central koolu la député, a ye a fo faŋ, a ko fiiri feŋolu la daaseloo bankoo kaŋ jaŋ, a ka munta, a kaabakuyaata baake anduŋ a ɲene maŋ soto, kuwolu be laariŋ ɲaameŋ saayiŋ teŋ bankoo kaŋ, i ye a yitandi. It is that regards that the committee decided to embark on a tour. Wo ye a tinna faŋ, kafoo wulita miŋ ye a loŋ ko député le wulindi, i la select committee mennu marata julayaa la, pour ka taa ka juubeeroo ke bankoo kaŋ taariŋ taariŋ, marché baalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ. Fiiri feŋolu la kuwolu be laariŋ jee ɲaadii le, i be a je la ko i faŋolu se a loŋ i faŋ ye, janniŋ i be kusiŋ faa taa la, i ye a yitandi. Kuwolu to miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le je, i ye a yitandi faŋ, moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko itelu naata sabatiroo je, walla i naata suuloo yitandi. Kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wo lem baluwo aniŋ baluu ɲaa ti, fiiri feŋolu la karoo la, a yitandi. Biriŋ i futata Farafeɲe la marché to, miŋ ye a loŋ ko faŋ, i be a fo kaŋ ko i ye feŋ jamaa tara jee miŋ ye a loŋ ko tiɲaari feŋolu lemu, anduŋ a bee kono, jaboolu lem baŋ, walla pompiteeroolu lem baŋ, wolu keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko proper storage, i be i maaboo la daameŋ, wo faŋo maŋ soto marché to, jamaa bi jee faŋ i ka tiɲaa le, i bee ka toli le, a yitandi. The vendors at Wasu Lumo. Waafirilaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Wasu i la luumoo ɲiŋ to jee, itelu ko de, a ka munta space miŋ ye a loŋ ko wo le mu kenoo ti, i maŋ wo soto jee, pour ka i la feŋolu waafi, anduŋ jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko feŋolu mennu ka tiɲaa, wolu bee ka tiɲaa le a bee kono, pompiteeroolu, jaboolu lem baŋ, aniŋ feŋ koteŋolu, wolu bee ka tiɲaa le bari i buka marché walla i buka maaboori daa soto, i ye a yitandi walla députélu la. Biriŋ i be diyaamoo kaŋ hani saayiŋ, fiiri feŋolu la daa koleyaa la karoo la. I ye a fo faŋ, m be wo tunkuŋo le kono, tunkuŋo miŋ ye a loŋ ko faŋ, a be koleyaariŋ baake, niŋ i naata fiiri feŋolu la koleyaa la bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi. He added that during their visit to Basse, a ko biriŋ i taata Basse fanaŋ, i la marché baa ɲiŋ to, i ye waafirilaalu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le tara jee, wolu bee fanaŋ ye kalaamiroo walla i ye i la suuloo yitandi baake, miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ palaasoo la karoo la. I ye a fo faŋ, palaasi dantaŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, doolu bi jee faŋ i maŋ ruufoo soto, walla i maŋ jimbaŋo soto santo, miŋ ye a loŋ ko wo lem kiyaŋo ti, ate ye konkaŋ santo jee, i ye a yitandi. A ko wo kamma la, marchélu ye a loŋ ko musoolu be jee, i ko waafirilaalu, miŋ ye a loŋ ko wo lem ɲewo ti, i buka soŋ i ye ɲewo waafi marché ɲiŋ to, bari i ye a fo faŋ, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye i la luwolu waafiroo a ye a kaabakuyandi baake. Bari customer jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲewo saŋ, i ka taa fish marketolu to, niŋ i taata jee, wolu buka naa muru naŋ, vegetable sellerlu walla mennu ka ɲiŋ naako feŋolu waafi, wolu buka muru wo tunkuŋolu la. Bari jamaa bi jee i ye a fo, i ka i la feŋolu bondi naŋ Sénégal le, niŋ i ye naa fee walla niŋ i be i dundi la Sénégal customolu walla custom official, wolu ka i charge le, Gambianolu fanaŋ ka i charge. Wolu bee mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye mantooroo laa i la businessoo kaŋ, niŋ i dunta Gambia jaŋ, i ye a yitandi. The committee generally observed that there are no proper storage facility for perishable or commodities. A ko niŋ i ye a juubee, biriŋ ɲiŋ committee be diyaamu kaŋ, i naata koroosiroo tara jee, ko feŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka tiɲaa, a ka munta, a maŋ dulaa soto miŋ ye a loŋ ko i be wolu maaboo la daameŋ, tiɲaa feŋolu miŋ ye a loŋ ko niŋ i meeta i si tiɲaa, wolu buka dulaa soto i be i maaboo la daameŋ. Aduŋ jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a fo faŋ, ɲiŋ mennu marata ɲiŋ dulaalu, walla mennu marata ɲiŋ waafiroolu la jamaa jamaa, a maŋ ke Gambianoolu ti, depiteelu la korosiroo futata jee. No consistency of prices of the same commodity. A ka munta price olu ɲiŋ, i buka tara laariŋ bulu to, bii i ye a tara teŋ, saama i ye a tara teŋ. Wo naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a suula kuu jamaa la. Niŋ i ye a juubee, wo le misaaloo juubee. American rice wo le mu maaloo meŋ Gambianoolu jamaa ka a saŋ. I ko niŋ i taata CRR, aniŋ duŋ marché koteŋo to taariŋ, i la price o ka jamfa ɲoo la baake. Jamaa bi jee wholesale miŋ ye a loŋ ko wolu le mu jamaa sandirilaalu ti, aniŋ mennu ye a loŋ ko faŋ, i ka a saŋ i bulu, ɲiŋ wholesale. Jamaa bi jee i be sabatiriŋ Kombo Tuba bankoo kaŋ jaŋ, miŋ mu Greater Banjul area ti, wo ye a tinna faŋ kuwolu koleyaata a yitandi. The committee, he said, recommended for the government to provide storage facility. Depiteelu la ɲiŋ committee, i naata suuteeroo ke mansakundaa ye. I ko baŋ, ali dulaa maaboo dulaa ɲiniŋ musoolu ye, miŋ ye a loŋ ko wolu le be marché to, i be i la feŋolu maaboo la daameŋ. I be a je la ko niŋ i ye waafiroo ke niŋ a maŋ baŋ, i si a maaboo jee, i be a je la ko a te tiɲaa la, tuma, ko tiɲaaroo walla, a ka munta ŋaayiboo te laa la i kaŋ, i la feŋolu la karoo la a yitandi. I naata suuteeri doo ke mansakundaa la, ko i si a kata baake, i ye feeroo walaŋ Gambia diŋolu ye, i ye i daabula waafiroolu to miŋ ye a loŋ ko wo le bankoo kaŋ. Jamaa bi jee faŋ foreigner le marata marché la, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye koleyaa kuwo laa Gambia diŋolu kaŋ. I naata mansakundaa kumandi ko i si a kata baake, i ye moolu encourage miŋ ye a loŋ ko wolu le mu Gambia juloolu ti, i be i daa duŋ na marché kono ɲaameŋ, ka na feŋolu waafi faŋ ye a yitandi. In order to reduce the nature of the payment. Kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ pour ka a talaa bankoo kaŋ jaŋ, alihaaloo be ɲaameŋ na marché to. Mansakundaa ko i si simfaalu taa, ka siloolu walaŋ moolu ye, miŋ ye a loŋ ko wolu le mu banku diŋolu ti. Aniŋ fanaŋ, i be a je la ko storage facility, wo le mu fiiri feŋolu niŋ a tara feŋolu mennu ka tiɲaa, i be i maaboo la daameŋ, wo ɲanta soto la marché to le, i be a je la ko musoolu niŋ waafirilaalu, i la feŋolu te tiɲaa la, i naata wo suuloo fanaŋ yitandi mansakundaa la, depiteelu la select committee. Select committee, a ka munta i la kuwo ɲiŋ sentata meŋ kaŋ, wo le the plight of the sellers, miŋ ye a loŋ ko wolu le waafirilaalu ti mennu be marché to, i ka bataa miŋ ye a loŋ ko i ye wolu taki ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. But I think consumer meŋ ye a loŋ ko wolu le domorilaalu ti, wolu la bataa ɲiŋ, wo le tambita moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be waafiroo la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to jee. Feŋolu daa be koleyaa kaŋ ne, a be lafaa kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I buka a loŋ faŋ daliiloolu kaŋ miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ wolu le kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I think the government ought to do more. I ɲanta ka kata baake, i ye i la kata kuwolu lafaa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. But it seems kabiriŋ kuwolu bota a la, waati wo waati i ka meŋ fo ɲiŋ wo le COVID niŋ Ukraine war ti ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari i be muŋ ne ke kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to to mitigate the high price, feŋolu la daa kafoo miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ waatoo bee la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to? I be muŋ kata kuu siifaa le ke kaŋ wo buka naa ɲiŋ na? A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te je la. We cannot continue to blame our situation, corona aniŋ Ukraine la wo keloo ɲiŋ forever. Ntelu mu bankoo le ti, and we got to move, feŋ si taa ɲaato. Feŋ ne ɲanta ke la miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara keriŋ, wo le ye a tinna ŋa feŋo ɲiŋ situation kaŋ. Yeah, niŋ i ye a juubee, biriŋ COVID banta aniŋ saayiŋ teema, Gambia problème kiliŋ ne bi jaŋ, niŋ feŋo meŋ daa seleta a buka jii koteke, anduŋ a ka niŋ a maŋ lafaa a buka talaa koteke. Mansakundaa fo i si feeroolu le landi. I buka moolu bula i faŋ bulu rek, meŋ diyaata i ye wo ke in the detriment of the poor, fuwaarewolu la bataa walla i la ŋaayiboo wolu le kana toora. Niŋ i ko price control maŋ soto, fine. Bari wo maŋ ɲaŋ na a tinna ko, niŋ i ye i la feŋo saŋ dalasi 10 na, i ye a fo i be a waafi la dalasi 25 la. Wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ka fuwaarewolu le toora. Bankoo miŋ ye a loŋ ko 90 to 95% live in abject poverty. Fuwaareyaa jawoo. Wo fo i si policy le naa fee and programs miŋ ye a loŋ ko wo be wo guide la. Tooɲaa, i te moolu joo, i te waafirilaalu tontoŋ na noo ka a fo ko ali be ali la feŋo waafi la by force. Bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko free market policy le bi jee. Bari fanaŋ wo maŋ ɲaŋ na a tinna la, i ye i la feŋo saŋ feŋo la, i ye naa, riba, wo mu riba le ti. I ye a waafi feŋ na miŋ ye a loŋ ko faŋ, a tambita, i be wo la profitoo faŋo siyaa, i ye a saŋ meŋ na. Wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko. Fanaŋ mansakundaa, i la ɲiŋ kuduu miŋ ye a loŋ ko wo le mu dalasoo ɲiŋ ti, ɲanta kuu ke la wo kuwo ɲiŋ to le. Bayiri niŋ i ye a jiibee, mennu ye a loŋ ko wolu le ka taa sandiroo la marché wo ɲiŋ kono, international market, i niŋ dalasoo buka taa. I niŋ doolaa le ka taa. Niŋ i tara dalasoo ɲiŋ maŋ sabati doolaa ɲiŋ, a price sele santa, a be boyi kaŋ wo ye duuma le, a be koleyaa la baake. Puru ka a je mennu ye a loŋ ko wolu le mu safaarilaalu ti, niŋ i muruta naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i ye i la feŋolu daa waafi, daa sutiyaariŋo la, aniŋ naamoolu miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le joo. A tambita wo la, ite ka a je moolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i si a fo haa, menteŋolu niŋ feŋolu ka meŋ dookuu ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, wolu daa ka muŋ ne koleyaa. But i ka a jiibee le meŋ ye a loŋ ko wolu le ka bo naŋ banta. Wo meŋ ka menteŋo dookuu, a fanaŋ ka suula maanoo la le. So fo a ye a la feŋo daa futandi tunkuŋo to, miŋ ye a loŋ ko niŋ meŋ naa noo naata, a fanaŋ si ke noo moo ti miŋ ye a loŋ ko a si a saŋ noo ate ɲaa. Wo le ye a ka a fo international market ɲiŋ, a ka domestic market ɲiŋ, a ka influence soto jee. Yeah, very well. Niŋ i ye moolu ɲininkaa miŋ ye a loŋ ko wolu mu garden dookuulaalu le, niŋ i ko i ko muŋ ne naata ali ka ali la feŋolu daa seerindi, anduŋ ali faŋolu le ɲiŋ dookuu jaŋ. I ka a fo i ye ko ntelu fanaŋ ka ɲiŋ waafi, niŋ ŋa a waafi, n ka taa feŋolu le saŋ miŋ ye a loŋ ko wolu ka naa, n ka taa maaloo saŋ wolu to, sukuroolu niŋ ka a saŋ wolu le to, aniŋ feŋ ko baluu koteŋolu. miŋ ye a loŋ ko wolu buka dookuu jaŋ. Niŋ wo daa seleta, ntelu fanaŋ te a jindi noo la, because niŋ ŋa a jindi, n te wolu soto noo la. So, i be a je la ko, i ye a fo ɲaameŋ, international market kummaayaata baake baake. Kodoo in general, fo kodoo ɲiŋ ne se stable, like, fo kodoo ye baraka. Niŋ i la bankoo kodoo, a la barakante a be jii kaŋ, a ka koleyaa baake puru i ye i la marché control. Ŋa diyaamu foroyaa la kibaari taalaa meŋ be Upper River Region, Lamin Fatty, niŋ a ye a la telefonoo taa doroŋ, a dundi kibaaroo kono. Lamin, i be live King FM Radio 94.7. Na baraka Iba. Good. Ka munta tiya sanjaŋo ɲiŋ, minister ye a fo le meŋ ka jiibeeroo ke senoo la karoo la, ka a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara ka siloo saŋ, koteke saayiŋ i be siloo bula la moolu ye miŋ ye a loŋ ko wolu le baala baanoo ti. Koomanto juloo siyaata, ate ɲiŋ mansakundaa la baake miŋ ye a loŋ ko wo lemu tiya sannaalu ye a fo i maŋ i la kodoo joo. Bari kunuŋ ate ye a fo depiteewolu ye, a ko i ye ko de, a ka munta mansakundaa ye gap ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo lemu juloolu ti, i ye wolu settle le, wala moo si a fo i ye i joo le, ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A fo moolu ye basi kuwolu be jee ɲaadii. Foloo Ibrahima, n si a fo i ye ko Senegal i vindicate le, wo le mu ko i kaŋ jamfata le, because biriŋ waatoo meŋ na i ye a fo ko tiya sanja fenkoo ɲiŋ i ye a londi foloo, comme ka notoo ke i ye wo bula foloo. After niŋ i ye wo kodoolu bee joo, i be labaŋ na kodoo naati la le, i ye wo be saŋ na cash. So, moo jamaa naata ɲiŋ ne fo nuŋ, rumors ka a fo nuŋ ko wo le mu sanjaanoo bantoo ti, because niŋ i ye a je ko i ye wo londi, hani wo juloolu banta joo la, ko tiyoo te saŋ na koteke. Anduŋ saayiŋ wo le fele a keta teŋ, comme i ye a fo teŋ ɲaameŋ, minister ye a yitandi ka a fo saayiŋ tiyo saŋ ye a stop le. So, teŋ tiyoo be moolu bulu comme ŋa a loŋ ɲaameŋ hani saayiŋ. So, a munta ko Senegal vindicate wo karoo la. Yoo, fulanjaŋ niŋ n naata juloolu la karoo la, hani saayiŋ n si a fo noo, minister maybe, fo i buka feed information la kuŋ ke. Bari hani saayiŋ URR juloo be URR jaŋ. N be temboo meŋ ke saayiŋ teŋ, comme niŋ i ye a kalamuta sekko saba le be jee nuŋ, meŋ ye a loŋ ko juloolu be la nuŋ, juloolu be jee nuŋ. Yoo, last na kibaari labaŋ to jaŋ naata a yitandi a naata ke sekko naani ti, daameŋ ye a loŋ ko juloolu be jee. Bari saayiŋ teŋ ŋa a kalamuta, biriŋ ŋa na nooma saataroo ke bii teŋ ŋa a kalamuta wo sekkoolu to, sekko fula le be jee saayiŋ teŋ, juloo be wo dulaalu to le, anduŋ wolu sekko fuloolu la juloo kafooɲoomaa, a siyaata miliyoŋ 30 ti le, kaatu 500,000 ye santolaa be wo le to saayiŋ teŋ. So, woto hani saayiŋ juloo be jaŋ ne a maŋ baŋ. Wo sekkoolu le mu kono Gambisara sekkoo ti, Gambisara, saayiŋ teŋ juloo meŋ be jee, dalasoo 216,000, dalasi 600, aniŋ dalasi 20, wo le juloo be jee saayiŋ teŋ Gambisara. So, kabiriŋ wo le minister la kumoo moyi, ko juloolu ɲiŋ keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu settle le, muŋ ne keta ite la reaction ti? A keta i bulu daayeloo ti de, because kuu fula le bi jee, comme ŋa meŋ fo, fo a si ke noo i buka information dii a la ka a feed kuŋ ke, waraŋ fo, maybe fo i duŋ, kaatu n te a fo i te hani la wo ke la, comme ka i ɲaa laa moolu la juloo kaŋ, i niŋ juloo, wo juloo ɲiŋ ye taa wo ɲaa. Bari i ye wolu maarii ɲoolu la tiyoolu samba le already, tiyoolu taata le already. So, niŋ juloo maŋ joo hani saayiŋ, i ɲanta finti la i ye a explain moolu ye ko muŋ ne ye a ke wo juloo te joo la, fo muŋ ne be jee, fo i be muŋ feere le to, wo ɲanta fintindi la. Comme ŋa continuer doroŋ, Sotuma fanaŋ, Sotuma hani saayiŋ, n na kibaari foloo to ŋa a yitandi nuŋ ko meŋ bi jee dalasoo 300,000 niŋ feŋ bi jee le juloo to. Yoo, n na kalamutaroo to kibaaroo niŋ saayiŋ teema, Demba-Kunda sekkoo ɲiŋ i ye wo settle le, wo taa bee joota le. And then Gambisara fanaŋ ye doo bo jee la le. Aniŋ Bagadaji daameŋ ye a loŋ ko 15,000 bi jee, i ye wo fanaŋ juloolu joo le. Bari saayiŋ Sotuma la 300,000 ɲiŋ, hani saayiŋ feŋ maŋ joo wo to. Aniŋ Gambisara hani saayiŋ 216,000 juloo be jee hani saayiŋ teŋ. So niŋ i ye wo bee kafu ɲoo ma, a ka ɲanta dalasoo 516,000, dalasoo 600 aniŋ dalasi 20. Wo le juloo be jee URR saayiŋ teŋ, meŋ ye a loŋ ko ŋa a kesendi le, and then n bulata a kuwolu nooma, ŋa meŋ soto jee wo mu wo le ti. So, moolu miŋ ye a loŋ ko tiyoo be wolu bulu le saayiŋ tendiŋ, ka munta, i ye a fo ko mansakundaa wolu maŋ taa tiyoo saŋ na koteke. Wolu la jikoo be ɲaadii, wolu la faŋo ne kele la tiyoo la? Saayiŋ teŋ na, n ka a je saayiŋ waatoo doolu, hani saayiŋ foloo n maŋ moolu je ka funti naŋ Senegal pour ka naa, bari n ka moolu je mennu ye a loŋ ko internal jaŋ, mennu ye a loŋ ko i be jaŋ ne, motoolu ka tara yaayi la le, ɲiŋ moto baalu, i ka tiyoo saŋ moolu bulu. Yoo, but tenteŋ foloo, biriŋ sekkoolu be keriŋ waatoo meŋ na, tiyoo be saŋ kaŋ ɲaameŋ, i be a saŋ kaŋ wo le ɲaa price kiliŋo la, niŋ 2,200 dalasi 200 bootoo. Yoo, so dulaa doolu, dalasoolu doolu ka a saŋ 2,000 kuŋ faana. So, comme Senegal maŋ tara satisfied wo kuwo la foloo, bari, because doolu bi hani saayiŋ doolu la tiyoolu be laariŋ ne foloo, i be lamoyiroo la ka a juubee a be ke la ɲaadii. Because Senegal, moolu be a jikiriŋ ko wolu be intervene naŋ ne. Bari teŋ foloo, woto fanaŋ kuwolu be ɲaadoolu ma foloo, because bankoo ɲiŋ be kaliyaa kono foloo. Karte fayoolu be ɲaatiliŋ, kumoo be siyaariŋ jee la. So, wo ye a kendi ko businessmanoolu fanaŋ buloo be mutariŋ ne foloo, i maŋ maamaŋ foloo. moolu la jikoo fee, wo le be wolu fanaŋ kaleeriŋ foloo, domandiŋ foloo. Bari n jikidaa la ko jamaa be senketiriŋ ne Dawuda ti, 300 niŋ kuwolu be start la waati, tiya sannaalu be soto la le kendeke. Aniŋ teŋ fanaŋ mansakundaa ye siloo bula teŋ ɲaamiŋ, moolu be tiyolu be sanna le, moolu be jikiriŋ wolu la hani saayiŋ teŋ foloo. So, mennu ye a loŋ ko wolu le la juloo be ɲiŋ sekoo fuloolu to miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le fo. Wolu la juloo ɲiŋ, a la mee be ɲaadii le, a ye karoo sii le baŋ wala fo a tambita wo la, wala lookuŋo? A siyaata karoo ti le, because comme biriŋ n na kibaari foloo to, biriŋ waatoo meŋ foloo m be a fo la ko, juloo be mansakundaa la jaŋ, meŋ siyaata miliyoŋ 5 ti. Biriŋ wo waatoo faŋo niŋ saayiŋ teema, wo siyaata karoo ti le. Anduŋ wo ye a tara doolu la kodoolu siyaata karoo ti jee, doolu ye kari fula ke jee, wo niŋ saayiŋ teema. So saayiŋ m be a fo la ko daal, biriŋ January juloolu doroŋ, wolu le be keeriŋ teŋ ka naa. Because tiya saŋ stopta, ka notoo stop, a stopta ŋa January kono le. So, maybe December, January juloolu mennu bi jee, hani saayiŋ wo julu kiliŋolu le be keeriŋ hani saayiŋ. Lamin Fatty, m be diyaamu kaŋ wo le ye, meŋ mu foroyaa la kibaari taalaa ti meŋ be Upper River Region, ka a yitandi ko de tiyo juloolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le fo ko a bee joota le, a bee maŋ joo wo dulaa ɲiŋ to de. A ko sekoo fula bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu la kodoo meŋ be GEC la, niŋ i ye a bee landi ɲoo kaŋ, a siyaata 500,000 ti le dalasoo, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, tumoo meŋ na i be diyaamu kaŋ ka bo naŋ Basse, correspondent o miŋ ye a loŋ ko wolu be foroyaa tooyaa la jee. Biriŋ m bota Basse, ŋa muru naŋ studio kono, ŋa Voice newspaper cika, i la kibaari taalaa wo le mu Ɲima Silla. I ko Lomeka, wo le mu luwaa dadaalaa walla dipitee meŋ be Janjanburenkoolu tooyaa la, bankoo la bantabaa to, Umaru Jammeh, a ye kumandiroo ke National Assembly la, wo le mu bankoo la bantabaa, ko i si falindiroo ke section 43 of the Drug Act, wo le mu luwaa la bundaa 43, miŋ ye a loŋ ko wo ye drogoolu miŋ mu siiramaa feŋolu la kuwo, ate le diyaamuta a la. A ko i si falindiroolu ke jee de pour i si a yitandi ko baŋ, a si diyaamu, i ye luwaa naa fee miŋ ye a loŋ ko a be diyaamu la drogoo siifaa wo siifaa la, a si diyaamu wo la, anduŋ i ye kuusu bula jee a yitandi. I ko Janjanburenkoolu la dipitee, a ye ɲiŋ fo, a ko section 43, meŋ mu bundaa 43, i ɲanta a faliŋ na le, miŋ ye a loŋ ko i ye falindiroolu nuŋ ke ɲiŋ 2020, walla 2003 Drug Act ɲiŋ. A ko mu dulaa ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a maŋ sembe dii luwaa la karoo la, prosecutorolu, pour ka moo kiitindi siiramaa feŋo doolu la kuwo la, miŋ ye a loŋ ko wo le be ko kuusuɲoolu siifaalu. A ko bankoo la wo mara kitaaboo, wo maŋ diyaamu wo la de. A ko kamma la, a be dipiteelu kumandi la i ye falindiroo ke wo section o la, meŋ mu section 43 ti, i be a je la ko kuusuɲoolu aniŋ siiramaa feŋ koteŋolu, wolu bee si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i si i kiitindi a la, niŋ a tara luwaa ye i boyindi a yitandi. Jammeh, who is a member of the assembly. A ko Jammeh, miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate le, a fanaŋ mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a be bantabaa to, bankoo la bantabaa to, anduŋ a be Youth Committee fanaŋ na assembly kono. A ye a fo Foroyaa newspaper ye, in an exclusive interview, wo le mu ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo meŋ dunta i teema. A ko kush has not been listed. Kush keta siiramaa feŋ ti, miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara siira feŋolu kono, miŋ ye a loŋ ko luwaa ye toŋ laa i kaŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko kamma la, pour ka moo kiitindi a la, ɲiŋ act meŋ be keeriŋ saayiŋ teŋ, a be koleyaa la baake. A ko kamma la duwaa walla bankoo la dipitee buŋolu, walla dipiteelu, i ɲanta falindiri ke la ɲiŋ section o la le, meŋ mu section 43 ti of the Drug Act, a ye a yitandi kibaarolu to. There should be a tabling of a private member bill or state should come up. A ko niŋ i ye a juubee, moo ɲanta dipitee walla luwaa samba la le, miŋ ye a loŋ ko fayi luwaa le mu, walla mansakundaa, i ɲanta luwaa naa fee la le, miŋ ye a loŋ ko wo le be falindiroo ke la walla lafaari ke la section 43 la, miŋ ye a loŋ ko niŋ luwaa si naa, miŋ ye a loŋ ko a be ke la provisional ti, meŋ be kuusu faŋ bulandi la kuwolu kono, aniŋ siiramaa feŋ koteŋolu, miŋ ye a loŋ ko faŋ i maŋ tara wo act kono, Janjanbureh la dipitee be a fo kaŋ. Mister Honorable Jammeh, hani saa a be a fo kaŋ, i ko a la ɲiŋ kumoo naata tumoo meŋ na, kuusu la kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu be dindiŋ siiramaa feŋo la, a be report kaŋ ko a be moolu faa kaŋ bankoo kaŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko suula kuu baa le mu a ti a yitandi. Janjanbureh NAM said kush is ruling the society. A ko niŋ i ye a juubee, ɲiŋ siiramaa feŋo meŋ i ka a fo a ye ko kuusu, a be toora baa laa kaŋ bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ a naata a fo faŋ, a ko siyoo walla kumoolu faŋo be findi kaŋ, daamiŋ ye a loŋ ko i ko a be moolu faa kaŋ, anduŋ ɲiŋ mu fondinkewolu le ti, miŋ ye a loŋ ko faŋ a niikuyaa warata baake a yitandi. I have been following a few cases around the substance. M be kibaaroolu nooma kaŋ ne, walla kumakaŋolu nooma kaŋ ne, meŋ be dendiŋ ɲiŋ siiramaa feŋo la kuwo la, kibaaroolu meŋ be findi kaŋ, anduŋ i niikuyaa warata baake a yitandi. When I saw the police report of the death, biriŋ ŋa poliisoo la report je, meŋ be dendiŋ saayaa la ɲiŋ fondinkewolu, anduŋ i ye a fo faŋ ko i ye ɲiŋ kuusu le maa, ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye n jikilatendi a yitandi. I critically look at the security agencies, especially the Drug Law Enforcement Agency. Ŋa juubeeroo ke baake, juubeeroo miŋ ye a loŋ ko a dinketa, anduŋ soko agency miŋ ye a loŋ ko wolu le mu tankoo bundaa moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le marata drogue faŋo la, meŋ mu Drug Law Enforcement Agency ti, meŋ be bankoo kaŋ jaŋ. fo i si ɲiŋ kuu, i si a kele noo baŋ ka a baŋ, walla a la use-oo bankoo kaŋ, fo a si baŋ noo baŋ, a yitandi. Not only combating, but making sure that people who are trafficking, puru ka a baŋ faŋ, a maŋ ɲaŋ danna wo dammaa la, bari moo minnu ye a loŋ ko faŋ wolu le ka a waafi, i ka i muta faŋ ɲiŋ fanaŋ na, wo ɲanta ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ɲanta maafaa la le, anduŋ i ye moolu muta, puru ke miŋ ye a loŋ ko wolu le be a maamaŋ, walla wolu le ka maa ɲiŋ na karoo la, a yitandi. However, when I look at the security apparatus, biriŋ ŋa security walla tankoo bundaa la kuwolu juubee, n naata a faamu ko faŋ, there is no particular piece of legislation. Dulaa te jee luwaa la karoo la, miŋ ye a loŋ ko faŋ, tankoo bundaa moolu si sembe noo a la, puru ka moolu kiitindi, miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ kuu dundi naŋ bankoo kaŋ, ka a waafi jaŋ, walla ka i mafaŋ munafaa la. Biriŋ ŋa juubeeroo ke, député be a fo kaŋ, there should still be a room for amendment. A ko hani saayiŋ, siloo ɲanta tara la jee le, puru ka ɲiŋ dulaa faliŋ, ka lafaari ke jee, i be a je la ko faŋ, serious issues, miŋ ye a loŋ ko wolu le mu suula kuu baalu ti, miŋ ye a loŋ ko i garaawta, i be bankoo kaŋ jaŋ, député ye a yitandi ko i be a je la i si wolu munafaa noo. A ko bari de, ɲiŋ kuu, a ko biriŋ ate ye juubeeroo ke, a maŋ dulaa je luwaa kono, security si sembe noo meŋ na, puru ka moolu kiitindi miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ waafi kaŋ, walla i be i faŋ munafaa kaŋ a la. A ko wo kamma la, a be députéolu kumandi la, miŋ ye a loŋ ko wo le section 43 of the Drug Act, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le diyaamuta siira feŋolu la kuwo la bankoo kaŋ, i si a farabaa ɲantaŋ de, i si siiramaa feŋolu bee bulandi jee, kuu si tara wolu kono. Bari faŋ, i te moo kiitindi noo la ɲiŋ kuwo la saayiŋ teŋ. Janjanbureh la député ye a yitandi. Niwo, mennu ye a loŋ ko wolu le ka a maa alifata kuusu la. Hani bii doroŋ a ka munta waatoo banta la fereŋ, tenkulaaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be m bulu. Moo bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye kodoo le tomboŋ. Kodoo ɲiŋ a tomboŋ daameŋ maafaŋo la, wo le Wellingara police station o maafaŋo ɲiŋ na. Kodoo ɲiŋ a be a bulu le, wo ɲaama niŋ ite maarii la kodoo jolonta Wellingara la wo maafaŋo ɲiŋ na, Seko police station o kooma jee. Ɲiŋ nomba kumandi, 222 7091, 222 7091, 222 7091. Wo nomba ɲiŋ kumandi, niŋ a tara nuŋ ko ite maarii kodoo, i la kodoo le jolonta wo maafaŋo ɲiŋ na. Kodoo jolonta, maarii be a kankulaa kaŋ. Be a kankulaa kaŋ ne, be a seyindi kaŋ ne, niŋ a tara nuŋ ko meŋ ye a tomboŋ, ate ɲiŋ, meŋ taa mu, i ye taa i la kodoo ɲiŋ kamma, ɲiŋ nomba to miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le fo ali ye. A ka munta moo tilindiŋolu be keeriŋ naŋ saayiŋ. Niŋ ite mu ɲiŋ ti to, i ye a bee saŋ fuweloo la. I ye a kankulaa. N be a kankulaa la nuŋ, ŋa a seyindi. I si a bee saŋ fuweloo la. A ke motoo kono. A ko bankoo le koleyaata doroŋ, wo la de. A ko jollem. Ka wonta lundooloo na kodoo jolonta. Wonta de. Ite la jelu le jolonta? Nte la kodoo jamaa le jolonta de. Because a tambita, a wuli kiliŋ wo ye maafaŋo la de. Ŋa wo siyaa wo. Ndande. Because moo bee maŋ siita ɲininkaa, Wellingara la wo maafaŋo jii, ite la siilata wo maafaŋo. Ate je bari waati doolu n jo ka taama taama kaŋ sii jee. Ite tante kodoo ɲiŋ de ɲiŋ. A maarii ɲiŋ de, niŋ a tara nuŋ ko fanaŋ kuwolu feŋ keta, bayiri sunkaroo. Niŋ a maŋ naa maarii jee. A si a saŋ sukuroo la doroŋ. Ale ko, a kana wandi feŋo saŋ sukuroo la. Ila ustaz, m be karamoo kool la, wala kiitoo be ɲaadii. Ka suŋo tee wandi feŋo la. Ka munta, saayiŋ kankulaaroolu meŋ be m bulu jaŋ, danniŋ be finti la. I ka a fo bundaa meŋ ko walla daara meŋ ko Madrasatul Ansarullah, ɲiŋ keta dulaa ti miŋ ye a loŋ ko a la ɲaatonkaa koto, Cheikh Ibrahima Cissé. I be jamaa bee kalamutandi la miŋ ye a loŋ ko daara ɲiŋ fele ali ye, Campbell Town, meŋ be Kujabi Kunda, Serekunda jee, i ye a yitandi ko i la Alkuraani karaŋo miŋ ye a loŋ ko ɲinaŋ ne mu a siiɲaa 12njaŋo ti, ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita, meŋ ka tambi a ɲaato wo le mu Ustaz Al Amin Saɲaŋ. I be a yitandi la jamaa bee la ko ɲinaŋ taa be ke la March karoo tili 9 le, a be daamuta la talaŋ 9 somandaa, ka taa wo ye santo la, anduŋ i be misilimoolu bee buuɲaatoo kumandi la. Ɲiŋ luŋo fanaŋ, i naata a kerekere ka a dii moolu la miŋ ye a loŋ ko faŋ, wolu le mu chief guestolu ti, luntaŋ kummaalu wo luŋ, Alhaji Kebe aniŋ Umaru Dramé, Aissatou Diallo, Kadi Marong, Dem Cissé, Mohamed Ndiaye, Ajaratu Diallo, aniŋ Awa Jabi. Be a yitandi la misilimoolu bee la ko saŋ wo saŋ, i ka ɲiŋ Alkuraana karaŋo ke miŋ ye a loŋ ko i ka a ke Campbell Town le, Kujabi Kunda miŋ ye a loŋ ko a be Serekunda le, ɲinaŋ ne mu a siiɲaa 12njaŋo ti, aniŋ ustaasoo ɲiŋ faŋo a la karammoo la ɲaatonkaa koto, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Cheikh Ibrahima Cissé, a la ɲaatonkaa koto, bari meŋ ka tambi, ka munta Alkuraana karaŋo ɲiŋ ɲaato jaŋ, wo le mu Ustaas Al Amin Saɲaŋ, anduŋ a be ke la March karoo tili 9, i ye misilimoo bee buuɲaatoo kumandi jee. Niŋ i lafita kumakoo soto la, Ustaas kumandi 523 1105 walla 781 0355. Hani kaŋ kulaarolu to, Al Hikma University, wolu le be jamaa bee kalamutandi kaŋ ko master's degree aniŋ fanaŋ PhD programme o, miŋ ye a loŋ ko wo lemu doctorate degree programme o ɲiŋ ti. Bundaalu yele, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye hamoo soto, puru ka i daa bula ate ɲiŋ karaŋo la ɲiŋ fannaalu bee to, i be a fo la le ko siloo fele de saayiŋ teŋ ne. Master's degree i ye fannaalu soto jee miŋ ye a loŋ ko wo lemu Faculty of Education, Faculty of Sharia, Faculty of Arts and Humanity, wolu bee be ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Niŋ a tara i maarii lafita ka masters ke Al Hikma University, i be meŋ ke la doroŋ, wo le i maarii ye i la first degree soto miŋ ye a loŋ ko wo le undergraduate degree ti, ka bo university to miŋ ye a loŋ ko a suuteeta. Anduŋ wo ɲaama sanji 2 dammaa, i be wo le ke la karammoo ɲiŋ to puru i ye i la master's degree soto. PhD niŋ a tara niŋ ko i lafita wo le ke la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, fannaa bi jee meŋ mu Faculty of Education, Sharia, aniŋ fanaŋ Arts and Humanity. Wo ɲaama fanaŋ ite maarii mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko master's degree, i suulata wo le la puru ka PhD ke, anduŋ wo ɲaama i la PhD programme o ɲiŋ sanji 3 wuccoo a be wo le taa la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Dukare meŋ ye a loŋ ko i ye hamoo soto, i lafita i la masters ke la wala PhD, Al Hikma University wo le dulaa ɲiŋ ti. I kumandi la number, Dr. Sidu Traore, 385 2081, 385 2081. Dr. Samba Bah kumandi, 70 51 158. Ibrahima Touré, 25 84 068, 25 84 068, wala Abdoulaye Mane kumandi, 76 98 060, 76 98 060, wo number kumandi, Al Hikma University, karaŋo kendemaa i ka wo le ke. Hani saayiŋ kaŋ kulaaroolu mennu be m bulu jaŋ, ɲiŋ mu fondinkewo ti miŋ ye a loŋ ko i ye fililiŋ ne, hani saayiŋ a la dimbaalu maŋ a je noo, i ka a fo a ye ko Sidi Ibrahim Alamin, miŋ ye a loŋ ko a be Pipeline ne. Bari ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko biriŋ December karoo 2023, a yeemanta a la moolu ma, hani saayiŋ i maŋ a je. I ye a samba daameŋ faŋ, wo le mu jaaraloo ti, Japine Jaara. Bari a bota Japine, a maŋ futa Kombo jaŋ, hani saayiŋ a be yeemandiŋ, i maŋ a je noo. A la dimbaalu be moolu bee kalamutandi la, niŋ moo woo moo ye Sidi Ibrahima Alamin je, miŋ ye a loŋ ko a bota Pipeline ne, i si a kata, i ye number kumandi 340 76 78, wala 370 71 61. Ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko fondinkewo lemu, i ye a samba jaaraloo la Japine. Bari a bota, a kanata Japine, a maŋ futa Kombo jaŋ fanaŋ. Biriŋ December karoo 2023, i ye a yitandi kaŋ kulaaroo. Ala baraka baake, ali ye waatoo meŋ taa ka bula. Nasi, waatoo meŋ taa ali ye bula King FM na. Sunkaroo siita le. Literally, like we say Monday walante ma Tuesday, like, a be ke la sunkaroo. What's your plan? Sunkaroo kono, i buka active noo, hani domandiŋ, i buka noo. Well, ite buka taa sunkari ŋaniya siloo la. Very sorry. Ntelu le ka tara ɲaato wo to. Ŋa fo rek, ŋa fo ɲaato. Ayi. I kana moo faŋo buka kenoo soto, soto. Imaamoo lem, diina la imaamoo. Imaamu de. A maŋ ke seexolu bee le imaamoo. Seexolu doolu bi jee, wolu te imaamuyaa noo la. Ayi, teneŋo ŋa muru naŋ programme o ɲiŋ to jaŋ, aduŋ niŋ a tara teneŋo keta sunkaroo ti. It's going to be easy like that. No, it's not easy. A munta kuu jamaa bi jee sunkaroo kono. Ka koleyaa baake, bari ka duwaa doroŋ, Ala maŋ kendemaa bee la sunkari kendoo la, miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye m bee tara siimaayaa baa niŋ jaata kendeyaa. Puru n se musilimeyaa la ɲiŋ tunkuŋo doo fanaŋ timmandi noo, miŋ ye a loŋ ko wo le sunkari suŋo ti. Sali i ye a ka sahaaboolu la, i ye a fo i ko waatoo niŋ sunkaroo ka naa sii, wolu ka tara sewooriŋ ne. A fo la waatoo a ye naa ŋa a ke. Bari ite be jaŋ, ite be miira la teneŋ daa taamoo la. Ko le fuwaareyaa jawoo be de. Ayi, so, wo le keta kibaaroo diyaata meŋ suruwaa kono. Ala baraka baake, fo teneŋo, inshallah.